тэбэн түһэрэн кубар кыыһын истэ Очиржап Очиржапа. Ахсааммыт биир бииргэ буолла доҕоттор. Биир бииргэ буолла. Ефимов. О, красиво! Тоҕо бэрдэй бу. Бүгүн биһиги бу бастакы дьоттон нэһилиэгэр кэлэн үлэлии сылдьабыт уонна манна сүрдээх үчүгэй олус интэриэһинэй герой булан ыллыбыт. Биһиги төрөөбүт тылбыт, сахабыт тыла үрдээх күүстээх тыл буолары хайдах эрэ мин бүгүн бу геройу кытта көрсөтөн көрсөн бараммын өссө биирдэ өйдөөтүм. Биһиги тылбытын төрүт тыл оҥостон, нэһилиэккэ олорон үлэлии-хамныы сылдьар эдэр ыччаты кытта бүгүн билиһиннэриэхпин баҕарабын. Кини Бурятия Республикатыттан силис мутуктардар, онно оскуоланы бүтэрэн, манна устудьуоннуу кэлэн баран олохсуйан хаалбыт Атиржап Атиржапов диэн ыччат. Дьэ кини физкультурачтан үлэлиир уонна республика хапсаҕайга спордун маастара. Эй, красавчик! Кинини кытта көрсүөхпүт онно билигин бу дьиэ хаар күрдьэбит. Здорово, Аны устар киһитин күллэрэххэ хаар хаар наһаа холуйда. Аа, бүгүн тэбии болон баран хаарбыт наһаа хайаабыт, халынаабыт. Куораттаһып бу хаара китте. Ээ, күнэ хасык күрдьэҕиний күҥҥэ. Ата хаар түстэҕинэ эрэ. Бу бүтэһик эрэ күннэргэ наһалаабыт дии. Аа. Так күһүн ин үчүгэй. Бэйэтэ туспа дьарык да? Ааха. Бу төһө хантан быһа хаста хаста Отут да төрдүннах. Аа. Ону манна молодежный городок. Аха. Манна бары эдэр ыччаттар олороллор. Аа, үчүгэй байбытчы. Үчүгэй аалах. Бары эдэрдэр буолан баран дружныйдарбыт дин бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөбүт. Аха. Садикка ин барааһыҥҥа ким эрэ буксуйа аллаҕана соседтар түннүгүнэн көрдө да сразу тахын кэлэр. Диэ. Хаҥа квартал быһаахчы. Хаҥа квартал аха. Маны кырдырыхтара бу хаҥа дьиэ бөҕөтө. Биир кэлбэх дьиэ көстөр. Бу бэйэм уһанаҕын да дьиэ өгүнэн оҕолорго. Бу бэйэм уһанаҕын да. Аха, оҕолорго дьиэ кыргыттар бар. Аха. Душ. Икки кыыстааххын. Икки кыыс, биир уол. Интеллектуал патыдьа. Аа, кэллий дуже. Эбэҕитин эбэҕит ааҕар баран олорор эбиккит да бу хаары хары халыҥа А? хаары хары халыҥа ол диэки чугаһаан олороҕут оскуолаҕа Аа. Оннук де. Ана мин куоракка ба сбор сбордун сылдьан билигин. Ол иһин дьоннорум онно. Ийэлигэр баран диэ. Сана туру мына кэллии дьиэбитигэр. Дьэ манна кыратык туран тахсан итиэххэ ачык. Маннык. Күн аайы маннык. Бэйэтэ дьарык курдук. Дьэ бүгүн этэбин эйигин сүрдээҕин интириэһиргээн көрдүм кырдьык хахалы биһиннэҕин сүбэ аҕарар курдуккун туох даҕаны атына суох. Бэйэҥ Бурятияттан төрүттээх эбиккин дии кырдьык оҕо хаспыт өссө хайдах хаспыты ханна ааспытай? Аны эмиэ деревняҕа олорооччубут. Анна оскуоланы Начальный класс бэйэм деревня бүтэрбитим, онно уже средний школабыт соседний деревня, үс километрын. Ээ, бэҕэ нэһилиэкпитигэр оскуола суох этэ Ох, кыра эрэ школа начальный. Аа, аха. Онно күн аайы атыы бараан. Кэлээн, аны дьарыкка миэхэтигэр бараан. Оннук. Одно ханнык көрүҥүнэн дьарыктаммыккын? Ото в основном только спортивные игры. Футбол, баскетбол, волейбол. Теннис да нүрэтибит. Деревня оҕо аҕыйах, ол иһин везде биржа оҕолор сылдьаллар. Түстүнэн эмиэ кыртык дьарыктаммытым. Оннук оҕо сааспыт ааста. Үчүгэйдик. Деревня олох үчүгэй бу. Билигин даҕаны. Аҕыйах киһилээх нэһилиэктиигин да? 500 иин быһыылаах. Это иһин наһаа кырдуу буолбут дии. Ата урут туох этэ. Оскуолабыт соседний деревня этэ. Биһи аҕабыт, ийэлэрбит эмиэ оннун үөрэммиттэр. Билигин да оскуолабыт турар, эргэрбит этэ. Быйыл 15 сыл буолар оскуоланы бүтэрбитим. Оннук эбит. Атын спортивный оскуола диэн бар дуо? Биһи райоммутугар ох. Так куоракка эрэ бар Улан-Удэга. Бразилия эмиэ биһи курдук районнарынан олорор да? Аха. Районный центр хас 17 Муниципальный уонна түөрт городской быһыылаах. То есть түөрт улуус туох районный центра куорат. Ата 17 да 16 да 18 да да район туохтар поселоктар. Эмиэ районунан арахсаллар. Дьон эмиэ деревняҕа оннук же тэлгэһэтин ыраастаан, ынахтарын иитэн олороллор бу деревня. Хаһайыстыбалаахтар ынахтар. Хозяйство, аха. Бараан иитэллэр, ынах, ат, сорох улуустарга верблюдтар да бааллар. Ээ диэ. Ата эйиэхэ туох баар этэ? Ада биһиэхэ суох этэ. Мин эбээбин кытта иккиэн олордохпут. Эбээм саастаах этэ. Онно оннук. Оччо бииргэ төрөөбүттэн оҕотоххун да? Оҕотохпун аа. Эбээ оҕотоҕун? Эбээ оҕото. Төрөөбүт тылгынан хаҥараҕын? Хаҥараан аха. Дьоммутун эҕэрдэлээр эбээм тылгынан. Яхат зонда амар мынде отон ахаттай удаан жаргылтай выхытны болтыга. Интервью ити бэйэм тылгын наһаа сөбү билэҕин уонна өссө бу бу биһиги тылбытын игин хадыр олох холкутук хаҥараҕын дии. Уже олорор болом ыраатта, табаарыстарым, кэргэним бары коллегалара, үөрэтэр оҕолорум эмиэ бары хахалыы иитиллэхтэр. Ол иһин онно адаптируйся буоллаҕым Төһө уустугуй биһи тылбыт үөрэтэргэ? Ото мин хайда эрэ үөрэтэхтаахпын диэн үөрэппэтэҕим. Бэйэтэ хайда эрэ эмискэччи кэлээбит. Хаҥара буолан хаалбыт. Хаҥара буолан хаалбыт. Майгынныыр да? Ханнык эрэ аҕыйах тыл бар. Тэҥ тыыннар. Биир тыллар даже. Хап-хара инде. Черный черный. Хап-хара. Орон, түргэн, хаптаһаан, буттархай инде. Моҕой Дьиэ. Мин майгыннаҕалар. Аты эн нэһилиэккиттэн бу маннык нэһилиэк туох эмэ тутулаах эбит дуо? Биһи нэһилиэктэрбит. Улаханнык суох хайда эрэ ол иһин манна олордоом дии уже уонча сыл. Барыта оннук же курдук. Бурятиялар онну манна да. Бары азиаттар, ынахтарын аһата сенокос, картошка олордон хайаан, таһырдьа дьиэ маасыны тутан хайаан. Барыта оннук же. Дьоннор даҕаны улаханнык арахсыбаттар. Деревня оҕолоро э, дьонноро барыта биир. Бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөн, хайаан. Оннук. Ол иһин бэйэм деревням курдук. Вообще туохтаатын суох курдук. Тэйбитин иһин ча 15 сыл буолбут эбит да? Аа, 15 сыл анараа кэлбитим. Итин чаҕыс сыллаахха. Как раз 17 саастаах манна. Оскуоланы хаҥа бүтэрэн. Онно ыарахан этэ. Ады атын омук дойдуга кэлбит курдук этим. Акылы вообще билбэппин. Нуччалыы да аҕыйах киһи хаҥарар бо. Аха, ол иннинэ хаха сирин истэрин да? Ата истэр этим гынан баран маннык цивилизация бар диэн билбэт этим. Биһиэттэ деревня дьоннор оннук эрэ толкуйдугум. Ханна эрэ юртаҕа олень үрдүтүгэр олороллор инди ханыыр буолбут. Деревня дьоннор. Кэлбин куорат Сайдыы бөҕө. Улан диттен атына суох эбит да. Атына суох, оннук Дьон атыны хаҥарар эрэ, онно бүттэ. Ата хайдах хас ас чэ хаһан манны хаҥара булкуну холкут? Та манна хин өйдүүр этим, манна Дьөппөҥҥө кэлэн нучулыр эрэ хаҥарар этим. Онно аҕыйах ити улахан кыыһым как раз хаҥарар бириэмэтигэр бииргэ үөрэммиппит хаҥарарга. Оҕоҥ кытта дьэ. Ол иһин кыыһым эмиэ мин курдук иһин акценнаах сорох тыллары мин курдук хаҥарар. Ача оҕолорун оҕолорун көрөппүттэр эбит. Оҕолорум уонна кэргэним. Надежда Васильевна. Тахабытын сөкүрдү. Олох маннык хаар хуох була диэхэ. Аннара хуох бу. Маннык простой метланан маннык Хайаатын даҕаны хара сир кэлэ аалар бу. Хаар күрдьэр инньэн бурятияха биирдэ да күрдьэ иликпинэ хаары. Манна эрэ кэлэн хаар күрдьэн. Муус бэлэмнээһин. Онно нара хох бу оннук биһиэхэ. Ото культуралытыыр тылын майгынныыр барбыт. Майгынныыр аа. Би эме сайын ыһыах баар бурятскай. Сурхарбан диэн ааттыыллар. Эме скачки, бурятская борьба, онно охса. Онно популярный. Онно эмиэ туох холобура дьиэтигэр арыы ылан бытта үүтүн кэлэн баран обязательно бастаан оһоххун аһатаҕын айылҕа атахха баран эмиэ туох баар аскын бастаан айылҕаны аһатаҕын онтон бэйэн киирэн бараҕын. Это биһигин курдук эбит. Айылҕаны олох убастыыбыт эмиэ да. Обязательно. Аны бэлэх мастар индиэн бааллар. Биһиэхэ ол туох ханнык эрэ районтан районга кэлэн истэҕинэ онно бэлэх мас ин курдук баар. Онно обязательно билэхтэхтааххын. Билэҕэ ааһааллаҕына ону маны булааччы. Көлөһүн тестэһэллэр индиир. Обязательно аһатаҕын. Хаҥа кэлбит сирбэр эмиэ эмиэ аһатаҕын. Маны көһөн кэлбиппэр таайдара мин улахан убайдарым этэлэр этэ. Тиргэһэ таххан чырпааннаан оһох оттоҕун онно бу саха сиригэр аар тойоннорго махтанан үчүгэйдик олоробун диэн көрдөһөн хайаан уоту аһатаар ин диэчилэр. Ону гыммыппыт. Онно эмиэ туста курахтаһыыларга айын эмиэ иһин биир махтанабын. Онно кэлэн олоробун. Онно бэйэм дойдум эмиэ аар тойонноро миигин көрө сылдьан, көмөлө сылдьан Индия курдук көрдөһөөччү. Айылҕаны кытта алтыһыы иһин биир баар эбит. Ата дьигинэн Испэр. Бүрээттэр итэҕэллэрэ буддизм буллара дии. Буддизм аха. Оттон эйиэхэ Онно тох. Буддизм гынан баран ити тох айылҕа аһатаарын тох эмиэ язычествота эмиэ хаалбыта. Онно иккиэн холбоспуттар. Ол иһин оннук. Эмиэ бултууллар, балыктыыллар. Оннук же курдук. Биһи курдук эбит дии. Онно маннык же курдук. А то биһи тымныыбытын хайдах талыйдым. Уже увереннаам дии. Унтуу кэтэн баран, халыс таан кэтэн баран, маннык шарфигынан баайан баран, баран. Ханна баары тиийэн дии. Дьэ. Таанчы, хабыр өйүн кытта олох били атын омугу кытта кэпсэтэр диэн өй кэлбэт эбит. Бэйэбит уолбут көрөр эбит. Республика чемпиона хас да төгүллээх уонна хапсаҕайга спорт маастара биһиги көрүҥмүтүнэн диэн бу дьигинэн саха төрүт көрүҥүнэн дьарыктанан билигин бу чемпион үрдүк аатын сүгэн бу спорт маастарыгар тиийиннэҕэ дии. Билигин да кинини кытта киирэммит хаарбытын күрдьэн кэллибит. Хаалбытын күрдьэн биһи кэллэхпит. Кыһыл муннуктан таҕыста тоҕуорҕаллаахха Бурятия Республикатыгар төрөөбүт. Ол онно Бурятия уолаттарын көҥүл тустууга чемпиона буолан Саха сиригэр кэлэн Дьокуускайдааҕы педучилище билиҥҥи колледж диэн ааттанар физкультура салаатын бүтэрэн Хаҥаласка үлэҕэ ананан, онно тиийэн олохсуйан, кэргэннэнэн, саха сирин күндү күтүөтэ буолан олорор спорт маастара Атиржа Атиржаков. 18 сыллаахха Саха Республикатыгар улахан дьоҥҥо 31 киһиттэн боруонса мэдээли ылан баран, эттон күрэҕэ диэри 40 киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөн. Хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона, быйылгы Энсиэли хапсаҕайын ыйааһыныгар биэс киһиттэн чемпиона, успуорт маастара Адиржа Адиржапов Хаҥалас улууһа. Хата наһаа өр буолбакка хаарбытын көрдьөн дьиэ иһигэр киирдибит уонна киирдэххэ биллэн турар биир бастакынан бу спортсмен дьиэ кэргэн диэх курдук хайаан даҕаны. Спорт ситиһиитин кэрэһилиир муннук баар буолар. Ол муннукка бүгүн биһиги бу түһүмэхпитин аныахпыт уонна спортка иитии, спордунан дьарыктаныы туһунан биһиги бу ачырдык кэсиэхпит. Дьэ, дьэ, бастан туран эн эттиҥ дии, оҕо сылдьан аттынааҕы нэһилиэккэ бараммын спордунан дьарыктанардым диэн дии. Ити көрүҥҥэ тустуунан игин дьарыктаммытын. Тоҕо хапсаҕай таллыгыный? Ота кыра сааспыттар дылы туох биһиэхэ Хапсаай эмиэ баар этэ. Бурятскай барба ыһыахтарга, ин сайын оонньууларга ин кыттар этибит. Онно хайдары тустуук буолан наһаа баҕарар этим. Бэйэм сөбүлүүбүн тустууну наар үөрэтэ сатыыр этим. Онно манна ЯПК-ҕа киирэн баран уже Дюшат 3-га көҥүл тустууга дьарыктанан киирэн барбытым. Никита Николаевич Никифоровка. Манна да? Аха, студенный сылдьан. Оннуттан көҥүл тустууга улахан ситиһии суох буолан баран хапсаҕай эрдэ миэхэ бассар курдук этэ. Онно армия бииргэ службалаабат Никифоров Володька табаарыһым Александр Семейщиков Саха сирин спордун маастара бииргэ дьарыктаммыппыт. Онно олор эмэ форматын тутаары нар миигин эмиэ дьарыктыыллар этэ. Онно иһин дьэ маастары толороххун сөп эбит диэбиттэр. Онно иһин дьарыктан диэбиттэр. Ыйан кэрдэ биэрбиттэр эбит дии уолаттар. Көрөр оттон эһиэхэ эмиэ тустуу курдук хапсаҕай курдук көрүҥнээххэ буолуо дии Бурятия. Баар аха. Бурятская национальная борьба. Бухы барылдан. Бурятта. Бухы барылдан. Аха. Кини туох атыннаҕай хапсаҕайтан тустууттан? Кини булана правилата эмиэ на три точки диэн, ол иһин таарыйдын да оттороон диэн. Гынан баран куурдах Ол туста сылдьан ити куурун туһаныхын сөп. Тутан баран, тардан баран атахха киирэҕин, или атахтатан баран куурдан баран хайааһа. Ону время бүттэҕинэ хайыллар обоюдный захват. Ким бастык охтор, ол киһи хотторор инди курдук. Это правило кыртык туох. Онно захват кэтэһэллэр наһаа. Куоталлар, хайыллар. Ол иһин наһаа сөбүлээбэппин. Хадире хапсаҕайга холотохо зрелищный хоһоҕос буолар. Аха. Биһини биһини били кыл түгэн уллайы халбас харата. Элбэх даже вольниктар им Бурятия мэни тустубаттар ол бурятскай борьбаҕа. То где-то уже чисто бурятскай борьбаҕа дьарыктанар уолаттар куоталлар бу вольниктартан. Обоюдныйга ин киирбэттэр. Онно уже Дьэ бу мэтэл бөҕөтө ыйанан турар эбит. Чэй бастан туран бу эйиэнэ быһалаах. Аны кэргэним кэннэ эмиэ баар. Э, кэргэниҥ кэннэ эмиэ баар. Кэргэммит эмиэ спортсменка, волейболистка. Тэкэ ситиэхпит кэлэр түһүмэхтэр битиэ. Бу хаамыы улахан холобур ситиһиинэн тугу ааттыыгыт манна? Ту манна Петр Алексеев бу. Бу ытык күөл, бу благодарственное письмо бар. Манна бүгүн көрдөөтөххүнэ булбаппыт буолуо. Бу Петр Алексеев 2018 сыллаахха Хаандыгаҕа ыытыллыбыт. Онно Хэттоҥҥа дылы Аар Дарханы буолбутум. Саамай улахан ситиһиим ол. Та хапсаайга саамай улахан күрэхтэһии бу Петр Алексеев. Оннук оннук. Онно манна Ректайм спартакиада буолааччы. Онно биэстэ абсолютканы кыйбытым. Быйыл кыйбыппар бу смарт-телевизор биэрбиттэр. Өссө дьэ. Ону биһин тиһинчэ уухаччынан. Оттон спорка итинник бириистиир аһынаар улахан бириис бар буолара спорду хайыннарыыга көҥүлэһэр да? Жестко көҥүлэһэр. Элбэх вольник хапсайдист буолбут быһыылаахпыт. Хапсайбыт сайдан. Приз бөҕө хайаан. Стимул была дии. Киһи дьарыктанар, улахан ин серьезный дьарыктанар буоллаҕына хайаабаккын бо. Это время и надо. Ол иһин үчүгэй пристаах буоллаҕына үчүгэй. Бурятияттан кэлэн кытталлар дии уолаттар. Хаҥалас хапсайга, Мирныйга, Бу, ити бар. Итини ыйтар турабын. Ити холобура хапсаҕай биһиги көрүнэрбит ол хайдах ити Бурятия тиийдини уонна кинилэр хайдах дьарыктаналлар инни? Олох на три точки диэн эмэ иһин биир правилата. Ол иһин кур буоллаҕына ол уже бурятскай барбах курдук буолаллар. Онно элбэх киһи наһаа ымсыыраллар. Бу манна Хака Хереҕэ спорт хайдах хайда турарын диэн. Игорь Дыгыны көрөллөр, Спорт Якутии, Николай Бестина страницалар элбэх бурят подпискалана сылдьар. Туох баар күрэхтэһии буола турарын барты билэ тураллар, көрө тураллар. Даже лидердэри ааттарын да билэллэр, инди курдук. Аны элбэх киһи кэлэн баҕарар, кэпсэтээччи мин. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайыгар эмиэ эн улахан этиилээх бытта. А быйыл батах. 18 сыллаахха үһүс буолбутум, үрбэ сыллаахха иккис буолбутум. Финалга тахын куттаммытым. Оттон спорт маастарын нуорматын толоргор бу эмиэ улахан ситиһиилэрим кирдэтэхтэрэ дии. Бу абсолютно кыайбыппар спорт маастары биэрбиттэр. Корочкам бар, значогум эмиэ бар. Оҕо эмиэ дьарыктанар эбит да бу? Кыыспыт да кыра, кыра сааһыгар дылы бэйэтэ YouTube көрөн, эдьиийин кытта үтүктэн, хайыыр этэ, шпагат, мостик тура сатыыр этэ. Онно кыыспыт гимнастика буолар эбит диэн баран Покровскайга таххан Борисова Тамара Еремеевна көрдөрбүппүт. Кыыспытын баһаалыста дьарыктыгыт да диэн. Эн эмиэ бу дьарыктанан кэллиҥ дии билигин? Төһө сүдү дьарыктанныҥ? Үчүгэй. Билигин да? Дьэ кырата кэпсээ ханна туох мэтээллэр баалларый? Хаамай үчүгэй мэтээлиҥ ханна баарый? Мин самый үчүгэй медалым да. Манныгы саныыбын. Бу ханнык күрэхтэһиигиний? Нерюнгри. Ыраах барааччы эбиккин дии. Бу Москваҕа баран бастаан кэлбитэ. Өссө дии. Бу уонна бу икки күрэхтэһэ кыттыбыта. Хүрбэ сыллаахха. Онно баран бастаан кэлбитэ. Новосибирскайга бастаан кэлбитэ. Казаньга бара сылдьыбыппыт, онно биһис буолбуппут да. Куорат баҕана кирбит эбиккин да? Читаҕа баран кэлбиппит. Атын куораттары көрөр үчүгэй Үчүгэй. Аха. Тугу билигин атын куораттар? Аквапарк дии. Гулять. Күҥҥэ неделя хаса дьарыктанан? Бу билигин эмиэ дьарыктанан кэллэ дии. Аха. Хотя ханна Покровскайга тахсан дьарыктанар? Покровскайга аха. Аха. Тренербит онно олорор. Тренер буолар. Гимнастика опсуна онно бар. Ол иһин күн аайы таһабыт. Та билигин уже Дьөппөнтөн иһин оҕо иджар буолан баран родителлэрин Покровскайга таһабыт. Курахтаһыы буоллаҕына эмиэ бартын таһабыт. Ити эн кэлэн иһэн кэпсээтиҥ дии, Усанын оҕо спордунан дьарыктанарыгар төрөппүт оруо үрдэ улахан диэн. Итини кыратык этиэххэ эрэ тоҕо төрөппүт хайдах кыттыахтааҕый? Кини Холобура, биһи холобура оҕолору оскуолаҕа залга кэллэҕинэ дьарыктыыбыт бо. Ону уже дьиэтигэр бартаҕына онно контроллаабыппыт сатаан. Ол иһин төрөппүттэр ону улаханнык көмөлөстөҕүнэ, кыһыллаҕына оҕолоро уже хайыыллар. Спортсменга, спортка хайыыллар, чугас сылдьаллар. Дьиэтигэр кэллэҕинэ уже дьарыгым бүгүн буолар дуу, тоҕо дьарыкка барбатын, уонна, например, ну, кэпсэтэлэр дии аҕаларын кытта түстүү туһутунан ханнык прием оҥорбуккут, тугу үөрэммиккит көрдөр эрэ иин дииллэр оҕолор баллар дии төрөппүттэрин онно оҕо чугас сылдьар. Холобура, мин сайынын Зарядка тахар оҥорор этим таһырдьа. Аны кыргыттарым олох ытыыллар этэ. Тоҕо биһитин оһохтоххан зарядкалаатан биһин уһуннуруохтаах этин диэн. Бэйэлэрэ көрөн пример ылан баран үтүктэллэр. Наглядный пример. А то оны төрөппүт таһыыта буллаҕа дии. Оҕо күрэхтэһиигэ таһар. Ол эмиэ. Онно транспорт диэн эмиэ ыарахан буолааччы, бензиҥҥэ иһин кыттыһар эмиэ ыарахан буолааччы, ол иһин төрөппүттэр билигин холобура ханна барабыт диэн бэйэлэрэ ыйыталлар биирдэ. Ханна барабыт? Владивосток, Белогорск, ханна баар барабыт дииллэр. Онно, конечно, туох оскуолабыт директорыгар, нэһилиэк главалар, Дмитрий Дмитриевич, оскуолабыт директор Гоголев Николай Иннокентьевич эмиэ өйдүүллэр, уонна всегда навстречу идут, көмөлөһөллөр. Ол иһин пользуем случаем, им хотел бы их поблагодарить. Также поддерживайте нас. Оннук поебил эрэ бар булааны ситиһилэр. Но биир эрэ киһи ситиспэт. Барыта туох нюансов много. Поддержка баар буолуон наада. Бу кэргэним эмиэ наар курахта сылдьабын. Ханнык көрүҥҥэ? О, мин, например, хапсаҕай, футбол, ин везде барабын, онно поддержкалыыр, өйдүүр, ас астан ыытар. Ол иһин оннук чэп. Эмиэ кэргэммэр махтаныам этэ. Онтон спортка холобура спордунан дьарыктаныы билигин биһиги массовай спорду хайыһатыбыт тарҕатабыт дии. Дьон барыта чөл олоҕу эрэ тутуохтаах, спордунан дьарыктаныахтаах диэн. Ити инник массовай спорду тарҕатыыга биһи хайдах үлэлэһиэхтээхпитий диэн көрөҕүн? Барыта күрэхтэһиитэн тутулуктаах диэххэ мин. Элбэх күрэхтэһии баар буоллаҕына уже дьон хайыыр. Күрэхтэһэр кыттан мотивация ылаллар. Вот. Отон массовай диэн били дьон барыта спордунан дьарыктанар кыахтаахта. Дьина Эти физкультура диэн буолар массовый спорт буолар эми физкультура да диэхэ Ол үчүгэй бу мин санаабар. Тоҕо диэтэҕинэ мин спортсмен эрэ буолан манна кэлэн иһин олордоом үчүгэйдик. Билигин холобура любой улууска тиийдэхпинэ табаарыстаахпын, билэр дьоннордоохпун, ханна баҕар кэлиэхпин сөп. Миэхэ да в гости кэлээччилэр Хаҥалас Хапсайга ыалдьыттыы кэлэллэр. Ол иһин спорт диэн миэхэ барта биэрдэ дии спорт. Аҕа иһигэр куттал суох буолбут Кыайыы түстэ Саха Республикатын абсолютнай чемпиона Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас улууһа уонна түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтиэҕэ. Эн олоҕун диye. Билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Реклама кэнниттэн Ачыр Ачыржан Баирович дии. Ачыржан Баирович. Оскуолаҕа үлэтин кытта билсиэхпит. Оскуола спорт саалатыгар физкультура уруога буола турар. Манна Ногами тоже помогает. Үлэлии хаһыдьар оҕолору Охтума, охтума. уруогар үөрэтэр. Онон билигин инни кытта киирэммит сиһилии кэпсэтиэхпит. Көрбүт курдук оҕолор Прямо над собой көтөҕөмө. Үөрэнэллэр уонна волейболга. Старайся чуть-чуть бу руки вперед. Движение вперед поддавать. Чижа Баевич. Дьэ, аны билигин эн үлэлии сиргэр кэллибитчэ оскуолаҕа. Бэйэҥ физкультура учуутала идэлээххин. Тыны кытта көрсөххө. Ханна үөрэммиккиний? 2008 сылаха Якутский педагогический колледж киирбитим. Онно 11 сылаха бүтэрбитим. Ол кэнтэн армия баран кэлэн баран, манна Василий Дьоппоҥҥо физкультура учууталынан үлэлии киирэн баран, заочно Чурапчинский государственный институт физкультуры киирбитим. Онно эмиэ бүтэрбитим заочно. Иккиэн с красным дипломом. Иккиэннэрин дьэ. Кыһыл дипломунан бүтэрэ хайда эбит ону. Да, наһаа, наһаа онну хайаабатаам. Не акцент сильно не делал. Ага. Просто ЯПК базата үчүгэй буолан баран, аны чифкиска кытык чэпчэки этэ. А то оны үлэлии дьоҥҥун хин опыт ылан баран даан Но уже практика ин бар этого. Уже теорияны с практикой уже совмещал. Ол иһин онно уже быдан проще. Бу хас класс дьаллары? Бэһис класс диэтин. Бу бэһис класс оҕолоро. Готов программаны үөртэҕити билигин физкультура Билигин у нас раздел волейбол, ана тема урока буоллаҕына прием и передача мяча двумя руками сверху. Ага. Оҕолор уже ааспыппыт эти теманы. Блин, уже совершенствованный дьон. Бастаан теорияны үөрэтэҕин дуу? Теория, ну, как бы отдельный урок, хоп, теория диэн. Во время урока какое-то количество времени ну, уделяем теории. Кэпсиигин була дии. Ага. Обязательно теория. Потому что у нас обучение идет бастаан э, словесно учим, метод обучения словесно. Ону быһааран биэрэҕин, техниката, оннуктан кэпсиигин, оҕолор, чтобы примерно представление имели. Потом уже үчүгэй оҕолор баар буоллаҕына, үчүгэй оҕолору көрдөрөллөр, ох буоллаҕына бэйэм көрдөрөбүн. Чтобы техника правильная, чтобы видели, как правильно все должно делаться. Оҕо үчүгэй диэн ол айылҕаттан хадьар маннык оонньуурга бэлэм бар буолар да? Аха. Холобура, элбэх оҕо бэйэлэрэ таһырдьа айын оонньуулар сайын перемена киирэн дуу, после урока киирэн дуу оонньууллар. Ол иһин оннук сорох оҕолор бааллар. Чуть-чуть одаренные, талантливее. Вот, а потом уже хайыбыт оҕолору бэйэлэрэ практикуются. Ну, надо, надо на в самом начале технику правильно поставить надо. Но диэтэҕинэ оҕо сыһа үөрэннэ даҕаны всю жизнь так будет делать. Ону уже көннөрөр ыарахан буолар. Ол иһин на самом начале. Таһырдьа төгүрүччү туран оонньуур волейболбутуттан бу волейбол олох атын буоллаҕа дии А, атын бу. Онно Ол эбэтэр ол тугу биэрэр дуу? Ну, конечно. Ньыманы биэрэр дуу? Как бы взаимопомощь бар хим бир. Таһырдьа оонньуур оҕон хим бир хайыр. Ну, потом все равно тох техниката кыртак атын буолар. Биир илиигинэн оонньуу киирэн бараллар. Дина волейболга ну тен хокпа. Онно быраабылата иһин биир атын булааччы. Ата бу оҕолор Ханнык көрүҥнэринэн өссө дьарыктаналларый? Эн бэйэҥ хапсаҕайга иһин дьарыктыырыҥ буолуо? Аха, тустууга дьарыктанар оҕолор бааллар манна. Тустууга национальные виды улуус чемпионнары бааллар, ыстаныыга ГТО золотой значоктаах оҕолор бааллар. Сүүрүүгэ эмиэ улуус призердара бааллар, чемпионка. Улуус чемпионка бааллар, кросска, легкая атлетика. То волейболга эмиэ кыттыбыппыт, баскетболга кыттабыт. Пионербол былырыын эмиэ тохтоор оскуолада баран бастаан кэлбиттэр оҕолор. Балар төрдүс класс этилэр ол хаҕана. Бу оҕолор диye. Бу оҕолор үчүгэй оҕолор. Ото оҕолору кытта үчүгэй хахылыы биир тылы булаҕын да? Ha булан аа. Мин оҕолорум мин тохтарын кэпсэтэллэрин өйдөөбөтөхпүнэ өйдөөбөппүт дииллэр онно уже нуччалыы бастаан кэпсии сатыыгын. Ким биир тох практика надо бо. Русский язык, чтоб знали. Оны өйдөбөт оҕолорго хахалы быһаараҕын, көрдөрөн да биэрэҕин. Или вообще өйдөбөтөҕүнэ оҕолор бэйэлэрин быһааран биэр диигин. Более-менее смышленный оҕолорго. Онно общий тыл булабыт. Оннук эбит. Оттон оҕолор игин эмиэ хахалыыр үөрэтэллэр булла дии. Оннук ба. Бары бииргэ үөрэнэбит ба. Мин эрэ оҕолору үөрэтэмин батах, оҕолор миигин эмиэ үөрэтэллэр онно. Аны бу ити көрүҥҥүт наһаа элбэх эбит. Холор оскуола оҕото ити барытын эмиэ көрүҥҥэ барытын билиэхтээх да эбэтэр атын программа таһынан эмиэ көрүҥнэр киирэллэр дуу? Оскуола программата в основном легкая атлетика, спортивные игры, волейбол, футбол, баскетбол, лыжная подготовка уонна национальный виды. А так мин бэйэм холобура спортсмен буолан баран ну, для себя выводы сделал, то, что целенаправленно биир көрүнэн дьарыктанар, онтон атын көрүннэр как бы взаимопомощь курдук барар буолуохтаах. Аны күрэхтэһэн бардаҕына уже как бы психологически быдан бэлэм болар. Где-то спортка психологическая подготовка элбэҕи быһаарар. Оччоҕо биир эрэ көрүҥүнэн буолбакка барытынан Целенаправленно буолаана биир көрүҥүнэн дьарыктанаан. Онно ол таһынан время бар буолана физкультура уруогугар атын көрүҥнэр эмиэ хайыннарыха наада. Инде хайдын наада диye. Отон билиҥҥи оҕо эт-сиин өттүнэн эрчиллиитэ хайдах быһыылааҕый? Ата дьина Кылаайы көлүөнэттэн көлүөнэ. Ол тох биһитэн тутулуктаах бу. Хайдах физругунан бу. Ай да. Оҕо бары талааннаах. Просто оҕону кытта үлэлэхэ эрэ наада. Үлэлээтэҕинэ оҕо хайыр. Холобура Баҕалаах оҕолор эмиэ барытын сатыыллар дии. Урукку оҕолор бары күүстээх түргэн ин диэбэккин. Эмиэ даҕаны түргэн оҕолор бааллар, күүстээхтэр да эмиэ даҕаны бааллар. Ол иһин мин санаабар оҕону кытта үлэлиэххэ наада. Оттон билигин олороллор дии холобура компьютерга игин, телефоҥҥа. Билигин олорор кэмнэр элбээтэҕэ дии. Билиҥҥи оҕо диэн курдук этэбит. Оттон Бу манна кэлэн кинилэр кырдьык сүүрэлэр-көтөллөр. Оннук оҕолор хамсатар усук буолбатах да. Ата иһин бир ырахан гынан баран тох круг общения этэлэр бытта. Скажи, кто твой друг, я скажу, кто ты диэн. Маннык баллар маннык круг оҕолор. Олор наар сылдьаллар эн. Онно мин холобура оскуола өрүнэ сылдьан урок бүттэҕинэ спортзалга барар этим. Любой кылааһы кытта физкультура киирээҕи. Дьэ, оо дьэ. Бэйэн оҕолорбор эмиэ оннук практика хайыбын. Ону киллэрэҕин да? Киллэрэбин, аа. Ол биһи оскуолатар оҕо аҕыйах бо. Биэс оҕо, төрт оҕо, атын кылаас примерно алта-сэттэ син буоллаҕына биирдэ кэлэн сөп бо. Ону чөлбөн берер. Ону быдан үчүгэй. Онно билигин саас хайыһар буолуо дии. Аха. Хайыһарга таҕыстыбыт да билигин. Ата таҕыстыбыт аа. Билигин просто таһдьа тэбии бөҕө, хаар бөҕө туох турар. Солбутун барта көмээчик. Мээчиктэрэ чө байыбыт хадера. Оп. Тегертик онньу түөллэрин өссө көрдөрө түһүөххэ олор көрөгү курдук үрдээх бэлэмни хадера маннык тутталлара хапталлара Дьиҥнээх курдук. Ити Андрейдаах Күндэл диэн дии. Күндүл. Күндүл. Араммыт кэпсэтиэххэ эрэ. Андрей, Күндүл, манна кэлин. Кэлэ чугаһаҥ эрэ. Тустууга. Тустууну Дьэ тоҕо сөбүлээтин тустууну? Ата Чой. Атын көрүнэртэн тустууну ордороҕут. Аты күндүл ханнык иһэ билигит? Тустуу. Эмиэ тустуу да. Тоҕо ону сөбүлүүгүн? Дьарыктаан элбэхтэ. Сила биэрэр. Күрэхтэһиигэ кыттыбыккыт дуо? Аха. Ханныкка кыттыбыккын кэпсээн. Белогорскка, Белогорскга улаханаан элбэх. Туох ситиһиилэрдээххин? Элбэх. Бастакы миэстэ буолааччытын да? Аха. Кыһыл көмүс мэтээллээххин? Эмиэ эмиэ кинини курдук Бииргэ дьааттанар. Спаррингын да? Спаррингнаҕыт дуо? Дьэ бу Ачажат Баирович учуутал быһыытынан эһигини хайдах туохха үөрэтэрин кырдьык кэпсээҥ эрэ. Үчүгэйдик кэпсиир, өйдөтөр Өйдөөбөтөххүнэ баран ыйытабыт үчүгэйдик кэпсиир Уонна наһаа кыайбат Махпат игин да. Ата ону көрдөрөн биэрэр буолуо. Санаам үчүгэй Сүтгүөтэ уонна биһи тохтуурбун хайыыр кэлэр кэлэр үөрдэ Уонна улааттаххытына туох баҕа санаалааххытый, ким буолуоххутун баҕараҕытый, ханнык күрэхтэһиигэ кыттыаххытын баҕараҕытый? Ыраах соҕус күрэхтэһии ыраах соҕус күрэхтэһии барарга Ханна ыраах самолетунан көтүөххүн баҕараҕын да? Олимпиада кыттыаххын баҕараҕын? Эн туох баҕаналааххын? Улааттахпына тустуу көмүс Эмиэ улахан ыраах сирдэргэ күрэхтэһиэхпин баҕарабын. Покровскай диэн ыраах буолбатах да? Спокойно, расслабься. Напряженный туран. Махтал кытаатын инники эрэллэрбит кэскиллэрбит бу бэйэлэр баҕаналарын курдук ыраах спорт күрэхтэһэ баран бараннар уонна олимпиадаҕа бар күрэхпит олимпиадаҕа кыттыхын баран да онон кытаатын ситиһиилэри баҕарабын күүстээх үлэлээх буолуп эбит Дьэ, Асижа Байрович кырдык өссө аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Онон оҕолорго билигин бу уопсайынан физкультуранан, спордунан дьарыктаналларыгар биһи хайдах үлэни ыытыахтаахпыт диэн көрөн тураҕыный? Хайдах сайыннарыахтаахпытый? Ол, например, мин биэрдэм ханнык эрэ көрүҥҥэ тренер онно үлэлэхтээх диэн буотах төрөппүттэрэ, оҕолоро уонна учууталлар, тренерэ бары бииргэ үлэлиэхтээх. Төрөппүт эмэ кыттыахтаах. Төрөппүттэр эмэ кыттыахтаах. Тоҕо диэтэҕинэ, оҕон туох бу развлечениета, соблазны элбэх, ол иһин дьиэтигэр баран сорох дьоннор дьарыкка кэлимэн сөп, онно родителлэр контроллуур сылдьыахтаах дии саныыбын мин. Олору биһи манна Дьөппөҥҥө родителлэр наар көмөлөһөллөр. Дьарыкка кэлбэтэҕинэ суруйабын аҕатыгар, ийэтигэр Оҕо тоҕо кэлбэтэ Сонун дисциплина бар буолуохтаах. Ага, самое главное дисциплина. Онно дьиэ түтэр үчүгэй дисциплиналаах оҕолор постоянно сылдьаллар. Сөп биһиги билигин салгыы айанатабыт уонна Ачижа Байирович кытта аны дьиэ кэргэнин кытта билсэбит. Үһэ көтөх, Милана. Анык наһаа прямойдук ыйтыма. Дьэ билигин биһиги бу Ачижаповтар дьиэ кэргэни кытта билсэбит уонна сүрдээх спортивнай дьиэ кэргэн эбит. Онон арааһа кэпсииллэрэ элбэҕи буолуо дии. Бастан туран ыал ийэтиттэн Надеждаттан ылыахха. Эһиги хаһан ханна билсэн ыал буолбуккутуй? Биһиги педколледжка бастакы номердаах педколледжка үөрэнэ сылдьаммыт билсиспиппит иккис курска. Онтон 2009 сыллаахха этибит. Ыал буолбуккут. 2011 сыллаахха ыал буолбуппут, 2009 сыллаахтан сылдьыбыппыт. Көрсөн. Бастакы кыыспыт Ханая, 2012 сыллаах, бэһис кылаас үөрэнэр. Иккис кыыспыт Мэник Айланабыт. Онно бу кэтэһиилээх уолбут Арсалан. Оҕолорго кыргыттаргытын сахалыы ааттаабыт эбиккит дии? Бастакы кыыспытын аһаа, олох хахалыы буолуохтаах, иннэ-кэннэ иһин бэрээттии, ол иһин Аатар ааппыт сахалыы буоллун диэн бэйэм туруорсан тураммын сахалыы ааттаабытым. Онтон иккис кыыспытыгар Айлаана сахаларга эмиэ Айыллаана диэн баар, онтон бүрээттэргэ Айлаана диэн баар. Иккиэннэрин маарыннатаммыт, но иһин биир били сахалыы туохпут эрэ баар буолуохтаах диэммин икки аалааммын Айлаана диэтэппитим. То уол уолбут да хотторон, уолбутун бүрээттии арсалаан Диэн ааттатыы. Бүт эрэ. Наһаа үчүгэй бу элбэх оҕолоох билигин дьиэ кэргэн буолар бу. Тин бэйэҥ математика учууталабын Бэйэм диэтин да? математика учууталынан. Аха. Ол ата педколледжка учуутал дииринэн математика учуутала диир. Оттон бу дьиэҕэ хаһан туттан киирбиккитий? Бу дьиэбитин 2016 сыллаахха тутан саҕалаабыппыт. Онтон 17 сыллаахха бүтэрэн баран, 18 сыллаахха киирбиппит. Билигин центральное отопление киэр холбоон олорор эбиккит Аха, онну вообще абыраммыппыт аай. Бу былырыыҥҥы дылы гаражпытыгар котельнайдаахпыт, онно оһох оттон олордохпут. Ыраах барбаккын, өр күҥҥэ эмиэ барбаккын. Ол спортсмен киһиэхэ элбэх буолуо. Ээ, вообще. Дьоннору көрдөһөн, дьоннор манна баар буолан көмөлөһөн, сорох дьоннорго оһох оттон биэрэллэр этэ. Онно тайаан. Соседтар бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөн. Молодежный ол барына всегда бэйэ-бэйэтэ көмөлөһүччү. Атын күрэхтэһиини ычча элбээтэҕэ буолуо бу киинэ ититэр ситимҥэ холбонон. Бу йыл күрэхтэһии вообще көтүппэтим буолар. Аңа дьыл кэнниттэн неделя аайы күрэхтэһэбин. Хапсаҕай эрэ буотах. Волейбол, футбол. Байанай күрэҕэр эмиэ кыттан кэллибит. Надежда спорт ханнык көрүҥүнэн дьарыктанар? Мин волейболлугун онно дуоматтыыбын. Бэйэм били интэриэһиргээн любитель. Ситиһиилэр бааллар дуо? Оттон бу өрүттаайым биһиэхэ сылын ахсын буолар күрэххэ эбиһээт кыттабыт. Дуоматтыын буоллун, волейболлуун эбиһээт баарбыт, оонньуубут. Онно улууска таххан эмиэ оонньооччубут. Кыргыттар хамаандаларын бэйэбит туруораммыт. Ото дуомакка республика миэстэлэспит этэ дии. Тоҕо Оҕо сылдьан. Аа, оҕо сылдьан дии. Оҕо сылдьан Ото Аймыкон ааттан ханнык тутулгун? Үөрэнэ сылдьаммыт дии, студенныы сылдьаммын Өймөкөөн ааттан эмиэ кыттыбытым. Кэлэн кыттаҕым диэннэ. Онно Среди северных улусов онно тоҕо трофей буолар диэн. Эмиэ спартакиада курдук оҥороллор эбит. Конно кыайан туран дии. Аатын кимий дьэ? А? Ааккын этэрэ? Ааккын этэрэ? Ачыргын да эн? Эн кимҥиний? Эйиэхэ биэрбэт. Аатын ким диэн? Арсалаан дьэрэ. Дьэрэ. Икки арсахында Арсалаан. Саха хаһый? Икки Дьэ бу оҕолор Айыллаана Санаайа бастакы улахан кыз дии. Дьэ Санаайа кырдьык кэпсээ эрэ. Эн хаһыс класс күннэҕиний, туох ситиилэрдээххиний? Бэһис кылааска үөрэнэбин. Иккис кылаастан саҕалаан бэһискэ дылы отличницалыы сылдьабын. Спорт өттүнэн волейбол дьарыктанабын. Волейбол талбытым ол иһин физкультураҕа ордук волейбол оонньооччубун. Тоҕо волейболу таллыҥ? Физкультураҕа оонньооччубут дии. Ол иһин диэн. Оттон аҕаҥ үөрэтэр буолуо дии? Аһаа, аҕам. Хайдаҕый аҕаҥ физкультура үөрэтэрин? Үчүгэй баҕайы. Да. Атахтыгын да оскуолаҕа? Суох. Тылын истэҕин? Аһаа. Онно чучуба тиэтэҕин дии. Иккис ийэбит дьиэтин да. Оҕо көрөөччү, хаамы үлэһит киһи быһала. Саамы улахан оҕобут буолан баран, саамы эппиэтинэстээх маамабыт курдук. Онно олох барыларбыт маамаҕыт суох буоллаҕына барыларын дьаһайар. Оҕотун көрөр, икки оҕолорун иккиэҥин көрөр. Улахан оҕото буолла. Айыллаана гимнастиканан эрэ дьарыктанаҕын, өссө атын көрүҥнэринэн дьарыктанаҕын дуу? Папа эппит күрэхтэһиилэригэр кыттабын. Скакалка, сүүрүү Пионербол. Ой, пионербол. Былах былдьаһыы. Былах былдьаһыы уонна Перестрелки. Папа маннык диир. Биир да күрэхтэһиини көтүтүмэ. Дэрэ көрдөр эрэ биэхэ бу эн дьарыктанан кэлэн олороҕун дии. Дьэрэ манна кыратык аҕай хамсаныыны көрдөр эрэ гимнастикаҕыттан. Эй айыллааны диэн чуба кэнниэр урутта. Дьэрэ көрөбүт. Чэ переворотта на руках. Ол үстүн уран баран кыртык затяжкаҕын Да бу оҕо гимнастиканан дьарыктанар хайдах диэн диирдэ. Эн ийэ киһи оҕоҕо били маннык илиитэ тыга харахтаах буолбатах да. Это бастаан куттанар этибит аһаа. Эмискэ упражнениялары көрдөрдөҕүнэ уой көхсүн хэрэн, туоххун хэрэн. Ол кэмтэн билигин хата бэйэбиттээҕэр үчүгэйдик упражненияларын ааттарын билэтэлиир. Маннык мама не надо, манныгы сыыһа гыннын бэйэбиттээҕэр айдаҕына Ол иһин олох туох да диэбэппит. Бэйэтэ сатыыр, бэйэтэ баҕарар, баҕалаах эрэ буолан Салайдын дуо диэтэхпинэ, ол Бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн уонна туох Сиккай аһаа сыаллаах сыалын туруорда да бүттэ. Күрэхтэһиигэ тиийэн баран тугун эрэ хатаабата даҕаны манна баран хаһан сатаныаҕар сүүстэ ураннары оҥорооччу. Ол иһин манна дьиэтигэр маатыгын барыта баар эбит да? Маата баар. Онно өссө туохпут футбольнай боруодалаах этибит. Спортзал Спортсмен папа аҕалаах буолаҥҥыт дьиэҕэ тиһэ олох спортзал курдук да? Онно мээчик, онно мээчик, онно маат. Да зато оҕолор онон-манан дьарыгыраллар. Оннук павла Уонна бу хабылык тута сылдьар эбиккит дии. Се кыралыын улаханныын бары хабылыгынан сылдьаҕын өнньүгүт. Хабылыгынан онто бу паапабыт интэриэһиргээбит этэ. Тугуй, хайдах оонньуулларый диэн бэйэтэ интернеттан хасыһан, дьоннортон ыйыталаһан ылан оонньуур буолбута. Оттон туох дииллэрий лоппес бытта дии основном. Онон бэйэтэ инник дьарыктанар. Ону кытары оҕолоругар эмиэ көрдөрөр. Оҕолоро эмиэ хайдах буолла сатыыллар. Бу улахан кыыс сатааччы. Үлэлээбэт Анай көрдөрөҕүн да хамыска хабылыгы. Онно хайдах оонньуулларын Көрдөрөр уонна Ити маат үрдүтүөн баран да? Маат үрдүтүөр буоллум аны. Чара сенэ төптөр уурара. Мен молодец. Чэ давай. Сержап оччоҕуна интэриэһиргээтин диигин да бу хабылыгы. Айгырда эн төрүт онньууларгар? Төрүт онньуулар буотах просто тох Биһи кыра сылдьан копейканан онньуур этибит. Онно эмиэ ловкость рук наада. Ол иһин туоратан көрөн баран хайда эрэ хатыах курдукпун. Баар тустан бүттэхпинэ баар хайа. Хабылык хаамыска мастер баар толорон көрүөм. Инник диэн толкуйдааччы хороҕор. Ата төһө устук көрүҥ эбитий бу? Интириэһинэй үчүгэй баайа наһаа да ыарахан оһох доступнай. Мин хабылыкка иһин, э, хаамыска иһин иһин 4-5 круг барахпын э түмүтигэр. Хабылык пока наһаа Аны те копейка диэн өннүгүр үрдээҕин хайырыкка көрдөрөр эмиэ. Көрүөххара. Дьэ манна ити эһиги бэйэҕит төрүт онньуу буолар дуу эбэтэр көннөрү мэниктээн онньугут дуу? Уулусса онньуулара буо. Хаччыга онньуулар кэрэчэ. Ээ диэ. Көрүөххара. Бу диэки кэлиэх. Биһирдигиргэ. Бу икки копейка номер хоп. Оп, оп, оп. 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 Она маннык бар хаһы да ууран баран ичи баран. Хаан эрэ биэһи хабар этэ. Мен түөти хабар. Эрэ борула курук. Түөт. Борула курук хабар битчи кырдьыкта хада ханныгын ичи. Көрөн баран Аны по вертикали маннык көтөн истэҕинэ по очереди уонна копейкаларын кытта тэҥҥэ маннык олорон биэриэххэ наада. Ээ да? Аа, баҕа биир Оҕолор хатыгыт да эһиги? Киһи ылла даҕаны хатаабат анньыта эбит дьэ. Өссө биир добро булан көрүөххэ. Хатыр хатыр биирэ хаппыт киһи. Хоп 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 биирэ хаптым. Бу аны тохсор баллар эбит. Бу кубоктарбытын көрүөххэ. Аны кубок бөҕөтө турар эбит. Онон кыртык кэпсиэххэ. Ата биһик дьиэбитигэр кубок диэн саамай туох диэхэ эбит. Конкурентный Ким элбэх кубога бар эбит диэн да. Курдук кыргыттарым олох папатын ситээрилэр эмэ Кубок, кубокка эрэ күрэхтэһэ бараллар диэххэ сөп. Санаайа даҕаны, Санаайа буоллаҕына уже хайыыр, толкуйдуур, мин да кубок хайыахпын сөп диэн биир сыл олох көрбүтэ. Тохха оскуолаҕа хайыылар номинация биэрэллэр бу. Самый читающий, там, ни дня без школы, на пути к Олимпу диэн номинациялар онно кубок биэрбиттэр оҕолорго. Онон Санаайабыт мин эһиил эмиэ кубок ылабын диэн бэйэҕэр Сэл туруоран баран самый читающий буолан кубок ылбыт этэ. Уонна кыыһым кубоктар бааллар. Гимнастика бу Москваҕа ыйын баран кэлбит кубоктар. Олох оччоҕуна Москва ыйын күрэхтэһэр буоллаҕына этэргэ дылы инники өттүтүгэр бу спордунан күүстээхтик дьарыктанарга ылсан баран эрдэҕэ дии. Аһа, оннук курдук. Икки тыһыынча сыллаахха тохпут Дети Азии кытта дуу диэн баҕа санаалаахпыт. Онно тренербит эппит тылларын барытын толоро сатыыбыт. Уонна эн төрүт бэргэһэм бар эбит дии. Бурятский малгы. Оны тох в основном тустууга это хапсаайга бурятский борьбаҕа кэтэргэ айыллар. Кэтэн баран тахаллар. Хото үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Уонна бу дорога вверх диэн туох баар. Маннык обязательно кэтээн бэргэһэ. Ону таххан баран хото үҥкүүтүн үҥкүүлүүллэр. Ону устан баран тусталлар. Маннык традициялаах бурятская национальная борьба. Аны кэтэн көрөбүн да. Бу Бу ортотугар бу соҕотох сылдьар. Баллар уже ортотугар ботах. Ол иһин бу впереди. Сөп кыттын да? Чэй да. Төрүт культуратын хүдээн дьээдьэлэбиккит. Лизда, өссө кэстиибитин салгыахха. Микрофон алар. Дьаны тылга киириэххэ. Бу бастаан билэн турартан нуччалыы эрэ кэпсэтэр буоллаххыт Бастакы ыһылларбытыгар да. Хайдах маннык үчүгэйдик ыраастык саҥарарын ситистигит диэн ити наһаа сөҕөбүн. Оттон бастаан аһаа кэлэригэр Били тыа тыа оҕото диэбит курдук да, киһи мээнэ ол хаҕын оннук этэбиттэн дэриэбинэҕэ олорор оҕолор мээнэ нууччалыы үчүгэйдик хаҥарбат этибит дии. Онтон хоспутугар кэлэр этэ уопсайга ону кэпсэтэ сатыыр. Ону били мин кыбыстабын буллаат тылбар барыйардаахпын. Так кыбыстаммын кэпсэтимээрибин куотан тахыннараалааччым. Били холта хара бола-болобун. Онтон кэпсэтэн хаҕалаан бииргэ дьэ мин нууччалыы кэпсэтэн, үөрэнэн Онтон паапабыт хайдах сахалыы саҥарбыта диэн, бастакы кыыспытын төрөөн бараммыт биһи кинини олох нууччалыы барар дии санаабыппыт. Паапабыт русскоязычный диэммит. Кыыспытын кытары боль-баль дэһэммит, оттон эмиэ нууччалыы иитэн улаатыннаран испиппит. Онтон Олороммут биир күн Чэ, биһи иһин биир куоракка көспөппүт, манна дэриэбинэҕэ олоруохпут, оҕобут детсадка, саха детсадыгар барар, онон оҕобутун сахалыы иитэр буоллубут диэммит биир күн эмискэччи толкуйдааммыт кыыспытын аны сахалыы иитэн киирэн барабыт. Ону кытары аҕабыт службалаан кэлэр армияттан, кыыһа 6 ыйдааҕар кэлбитэ, онно эмиэ тэбис-тэҥҥэ кыыһын кытары сахалыы кэпсэтэр буолла. Эмиэ үөрэнэр. Кыыспыт орон эмиэ хаҥаран киирэн барар, ол онно эмиэ паапабыт бу туох тылай, бу туох диэн өйдөбүллээҕий диэн ыйыталаһан тэбис-тэҥҥэ эмиэ үөрэнэн. Билигин кимнээҕэр уу сахалыы хаҥарар. Атын этэбин дии, олох биһиэннээҕэр эрэ үчүгэйдик биһи эрэ атын олох били төрүт тыллаах киһи курдук кэпсэтэр ити сөҕөбүн. Ата эн билэр билэҕин дуу? Суох, мин билбэппин. Үөрэппэтэҕим даҕаны. Баҕар, һин антах иһин олорбуппут эбитэ буоллар. Үөрэтиэ эбиппит эбитэ дуу? Улахан кыыспыт наһаа интеллигент блокноттааҕын мин аҕыйах тыл билэр буолтаах. Блокноткун аҕалан көрдүр эрэ. Бар да. Отон ити этэҕин дии уолбун холобура эмиэ бүрээт тылын үөрэтиэхпит диэн. Аны оҕолорун ыччатын иһин хасталлар да иһин билэллэр була дии аҕыйах. Билэллэр. Билэ сатыыллар. Бурятия бара сылдьыбыттар бары. Аны бары буряттыы эмиэ кэпсэтэллэр. Дьэрэ көрөххө. Уолбут Ээ. Сахалыы тылбаастыыгын да уонна? Аһаам. Маны кыратык кэпсээ эрэ тугун тугун. Папа кэлэн тыллары суруй диир этим. Бу аата туохтан диэн ыйытар аҕай этим. Ол кэннэ эппэт буолан хаалбытар английскай суруйар буолбутум. Ата саха тылыгар магнит тыл бар эбит дуу бүрээт тылыгар? Магнит тыллары көрдүн дуу? Ох, көрбөтүм. Олох атында. Куурусса диэн туох диэн эбитий бу? Такал диэн да? Та Онтон кэл диэн туох диэн буолары бүрээттии. Ярыш. Оттон уонна билигин оттон эһиги бу олох Сахабыт сиригэр манна нэһилиэккэ олохсуйан олоробут диэн былааннан олоробут. Оттон инники өттүтүгэр эһиги бэйэҕит туох оҕо иитиитигэр туох инники сыалы-соругу көрөҕүтүй? Оттон бу кыыспыт этэҥҥэ гимнастикатын эмиэ дьарыктаннын диэммит куоракка көһүөхпүтүн баҕарабыт. Улахан Чугас буолар кыыспыт гына диэ. Бу айанныырыттан халыйар. Улахан кыыспыт үөрэҕигэр үчүгэй, туйгун үөрэнээччи. Ол иһин эмиэ ханна эрэ лицейгэ игин иһиэхпитин баҕарабыт. Да көстөн иһиллиэ, пока биллибэт. Ата иһин биир үөрэх сайдыы киин сирдэргэ баар буолуохтаах. Оннук диэммит. Атын нэһилиэккэ билигин бу наһаа үчүгэй хахылыы хаҥараллар эбит ыраастык. Билигин нэһилиэккэ да оҕо хахылыы хаҥарара дии даҕаны уустугуран турар дии. Эн көрдөххүнэ тоҕо бу үчүгэйдик тылы баһылыыллара буолуой? Эбэтэр икки тыллаах төрөппүттээх буоланнар эбитэ дуу? Оттон бэйэм кыргыттарбыттан тэҥнээн көрдөхпүнэ, улахан кыыһым быдан уус хахылыы хаҥара. Онтон бу кырабыт Онно-манна барар-кэлэр, анараа бииргэ дьарыктанар кыргыттара нууччалар, Мохсоҕоллоох, Покровскай кыргыттара, ол иһин икки тылынан бу кыыспыт свободно саҥарар. Атын нэһилиэк сайдыытыгар иһи тугу көрөҕүтүй? Нэһилиэк хайдах буолуон баҕараҕытый? Нэһилиэккэ тыа иһигэр олорор дьон быһыытынан хайдах хайдыахтааҕый? Баҕар, маннык гимнастиканан дьарыктыыр иһин дьон арай кэллиннэр. Ити спортпут сайдарыгар буолла. Бастаан спорт чөл олох уонна эдэр ыаллар эмиэ олоруохтарын наада. Онно условия баар эбит бу киин итити ситимигэр ийэн холбоно. Аһаа, баар условия баар. Отоплениеларбытын да таҥаттан эрэллэр. Үлэ миэстэтэ баар. Хаҥа уопсайдар эмиэ арыллаллар. Эдэр специалистар кэлэллэр. Үчүгэй. Куораттан чугас. Дии. Баҕардаххытына хаһан баҕар баран кэлэҕит. Хайтыры эрэ буолуман наада. Оттон чыр бэйэҥ холобура бу сайдыыга эн тугу көрөҕүнүй нэһилиэк хайдыыта хайдах хайдахтааҕый, хайдах инники өттүтүгэр барыахтааҕый? Мин бэйэм примербын көрдөхпүнэ, холобура, спортсмен эрэ буолан мин ону-маны ситиһэн, ону-маны сырдаам дьэ ол иһин оҕолору спортка хайыһатыыбын, сыһыннара сатыыбын. Барытыгар туох баарынан курэхтэһэ везде сылдьын диибин. Бу оҕобор эмиэ гимнастика эрэ буотах, туох баар курэхтэһии буола турна везде баран ис. Онно ментально үчүгэйдик созревает, психологически бэлэм буолаллар. Ол иһин спортка онно психологически күүстээх киһи элбэҕи ситиһэр дии саныыбын. Дьэ уонна бүгүҥҥү биэриибит геройа эчирэн бэйэҥ биһиги бу дьоммутугар-сэргэбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр ыал аҕа быһыытынан ыал аҕата быһыытынан бэйэн баҕа санааҕын этэрэ хайдах биһиги маннык иллээх-эйэлээх, спортка ситиһиилээх, холобур буолар дьиэ кэргэн буоллаххыт. Оттон саха дьоннорго баҕарыам этэ бары патриот буоллун. Саха эрээр эмиэ бары патриоттара төрүт тыллара үчүгэй баайдык культуратын барыта үчүгэйдик тута сылдьаллар. Оннук уже дальше буоллун. Оҕолоргутун олох чисто саха туоҕунан иитиҥ. Туох баар ханнык любой көрүҥҥэ спортка биэрэн оҕолоргутун Оҕолор дьарыктаннын, кыыс да буоллун, уол да буоллун, онно элбэх табаарыстаһаллар, оннук целеустремленный буолаллар, спортсмен да буолбатаҕына олоххо наадалаах хаачыстыбалар олох сайдаллар онно. Оннук Павла, оҕо оччоҕуна хайдар. Эдьиийгэр эт эрэ, эдьиийгэр эт. Олоор диир. Онньутун баҕар буолар. Сөп дьонон эһиэхэ махтал бүгүн наһаа үчүгэйдик бу курдук сүбэлэһэн биһиэхэ биэриибитигэр кыттыбыккытыгар үрдээх идиһиилээх талааннаах уонна дьоҕурдаах ыччат үүнэн иһэриттэн биһи үөрэбит. Бу уол эмиэ дьэ характердаах уол быһыылаах. Ылсыбытын ситиһэр. Онон махтанабыт уонна оттон күндү көрөөччүлэрбит болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабыт. Бу курдук саха уонна бүрээт икки омук, икки улуу омук холбоһон олорон бүгүн кэскил кэлиитин кэҥэтэллэр. Онон бу ыалга эмиэ биһиги салгыы ситиһиилэри, иллээх-эйэлээх дьоллоох олоҕу баҕара хаалабыт. Болҕомтоҕо тиийэн махтанабыт. Көрсүөххэ диэри.